үтөкүнөн күндү көрөчүлөр бүгүн биреге ашытта бириге өжиттик эле сахар көдөрүн хитнере компания эге биридин ытачыта сахар республикадын культуратын тойгуна Ольга Пухо үтөкүнөн үтөкүнөн Максим үтөкүнөн тон ашыттар бириге көрөчүлөрэ жонотто бүгүн тугастык бутай жомутур туу көдөрү бүтү туу жер деп бүтү жонотту гонтон бебит камсайын көрө бүтү аха же бүгүн боллагына биге салат оңорок десе онна тон запеканка ден. Кадыр мен чатын астыр бар буланы мандык ден кадыр принцип тах менен түрген онна биле жыйга бар биле ингредиенттеринен астыр бүн хөбүн. Калбиника тох барынан дейби. Отан аха онны курдук же. Онна хама өтө сүрүнө түрген болук тах ди аны мен. Тох бут аттар ким ден бу салат бут ата. Аха, ча салатка буланы же мен туспа историялах деп курдуксе бу буланы салатка бу минигес берес яблокка уна эт хеп то эти буллагына ынак тете болгон сөп убагада аны инкени болгон сөп уна лукта уна то бүч катык майонез котук бут хеп мен буллагына бузалаты амыстан онтан тахса сыллагыта улах да хүрбетчи да сыллагыта дие тахтына сыспатын болу бир жөгөвөр көрбүтүм сөп аны буллагына чекине ха робалабытым онда рысытын кырдагым ди тох биле кутулла жарын уна жебер келем мен астабытым аны улах бара билебиттер хеп онтан ол жөгөм бул астабак болан калбыта салаты тубар хөбүлә бе тактырым болу ди. Онтан мен буллагына кадыр хөбүлән бу чугас жоном дегерген бар хөбүләннәр улуг Ибраһимник айы дебик курдык астыр бу бутум онна кадәрече нахатымны игерин әсбә буллагын ди кадәр ул һәм бир бастан җөгәр күрдәм ди үлгәнчә җөгәләр ди тибем бем индик аттыбын оньян ди күрдәм. Җөгәләр ди салат. Ул бу булган табигый хәр эпикен үчүр тага эн коромнай блюдом булар була. Кас Ибраһимник кас төмсү айы тендән тулалы жоңгор тон бухаран сетер ахам булар. Аймактар ен биле тон брахник тип булар ди. Онна ул биле салакын оңрар эре я булакалах тиллер. Жара да бүгүн бору ул бирге. Онтан запеканка бут токтон турар. Запеканка бут булганы тон бу билген өтөт овощной смесь тен булады то букага блин элбахчи араа бар аха араа бар то бәбит тикене болон хөп хөп ол гынан барам быйыл булы мен бил огурудум үйүнүтө наа болбатак болом бу котобай бил тоңорулду буту ылбытым хөп аны кандын бар магазинга бар кандын багарар уту фирмадын то манна болу бу морков манна ме берес кортоска лук морковту баалдык хөп онна болу онна котоок бут бу голень Тут крагана крабастам барам вот үлдер котохпут, арылыкпут. Онна болла аны та хамай бу заправка тыгар хатар дияны бу мен бу амтаны берите. Манна болла аны бу сливки. Онна сымыт. Сымыт. Сикей сымыт котохпут. Бүтте. Я еще и батык барататтан кепсенен, не? Билин отан тохтан сагылыпты. Отуча бастан салаттан болу. Салаттан болу. Аха, салаттан. Жара мен туына бұдым. Меттім әна бұхан атақын атын араға әте хағылырым болу. Аха. Әттен. Аны болу манна кірбір бұтығар барытын болу ана тоқ соломка дейлер бәтті жи білген. Құрсочик соломканын аға бұға бұтсеп. Бұ менегес берес бітін дағыны. Бо яблоко калар бытын даны лук бутун буллагына тон биле полукольса медиатчилерди оннук быгык бизе ага битте онна түргөн олус түргөн хе бу барда оду би бары бу үлеген жон буллак битти үлеген жияга кахан аяннан келен үлеген неттен кехтон коюту келер булла жетер үлеген түргөнник то жонмун аха ток соккунада азастыксон үлеген бу то түргөн болун ден бу Тебе манда кастар көрдөрөм сеп. Түргөн байты келен асты оксорго. Тоону бу ингредиенттери барыта бу көрөргө курдук. Бурстойдар. Каз бийди же келген ата жете бар. Аха, холодильникка холоп бу бар астар ди. Аха. Тоону бу аспытын асты асты кепсе дебитен сагылыкка. Ята бу касыл болой эн бу ведущий ита чугуду гүлүлө битен ол ита чусулун тугунан. Кайдак сагыламытай ди. Аха, же мен булагына бу НВК-га Студионны жамын амбасты кылган келип битимсеп, онно буллагына ем жүгете аражынын истивитете Сахка театрын артистката Матрёна Кармилова хеп. То кому ёк ин болоктон туура бута. Жолжан кини истен битете. Варвара Егоровна дебо Лена Тывыга диктордор надалары бе. Онно улинканы гыты хайын дебит. Көрсө истен аражыйга истен кини ол кемге биле аражыйга ме үлелирете диктор быытынан агарете ол онна истен ол ие беретер буллага ди ити буллагына мен саха государственный академия тыгар тола онна институт кенете студионны жер кеммерете
сайынғы біле тұхынелан бар. Оны істен барамын келіп бітім. Келеммін бұллағына, онына ол хағаны бұллағына рекламный отдел дем бар еді. Әтін рекламный отдел, аңатын отдел деді жаққа Лена Тұвы ден аттағады ол хағаны. Ол онына бұллағына ұнбықағы қысары жастың қолбынынны кейінелері күрдіріндері тәйіп, ол хағаны біле ұмық кейінелерінен, ол хағаны хаңа баға еті. Онына ол кәнеттен тоқ болар еді, Лена Тұвыден әғірділер болар еді. Онына бұллағына Елена Толстовуховаден үлелер еді. Нұрбаттан төріттәк, кеннен бігігіне күрсі біте, онын қасты боллақ бұны оғытақ келбәтақ бұллағын дей. Әлбәк әті біт, ол онына білеу конкурстар. Оны көрсен, жаманнық, манның, оның ғынықтақыт, манның ғынықтақыт, еңінден өтін әттіға дей. Опыскалақ олдақтар дегенлерімде, ол опыскаға барыр кемінерігер сол бұйыр жонның күрділдері біт. Сайынғы береме аға? Сайынғы береме аға. Күрір бұл манның бұспытын әппаттайын? Или бұл ұмбағы? Бұл суын хоустар, бұл манның аңардырын болар, ордық болады. Оны бұллағына ол рекламный отдел дейтімде. Ол ең рекламный отдел болын, ол оны отдел әппеттірі радиоға, телевидениеға, ол ағына болады оқтыр, білдерілер ден балар еді. Ол білдерілері оны ағықтақ дендер. Условиялы ақтыр еді. Ол әғірденірі болбаққа, ұйтыр болбаққа. Рекламының әмей жарықтанан қолыры. Келбет білдерілері ағығы, енді қолыры ол ағына қағыты тәне радиоға, телевидениеға білдерілер балдыр еді. Оның сөйтін қолырын ады болағына рекламны роликтары, ең оңыр оқытын ады дейінеті. Оның жүгінен мен еден болағына оның олық сұйығына оқ болаға дей. Олар әрі бәйім қырабыттан ағырды мен түнхөбілгір боламын қадыр меңі жоғасы соғыс әді. Мен жүгінен бәйім оның ТХ Айстыватын институты бар, ветеринарынай біраз үйдетігер үйеріне жеткені. Ветеринар кейінегер. Оны бітер бітем, бұғат үйәнеттіққа ветеринар кейін бітер бітем, оны аспирантураға үйеріне жүрдің ветеринар кейінегер. Олғынан баран ұнвықағы үлебін таламын, тол аспирантурағын бірағамын ұнвықағы үлебін екер. Жебу мені біттенге. Оты мен бұл маңдан етерге әтемін, чекер сүйті бұқыттан. Бұл тұғы әйген бұл бар денлер етінде, дикторының бар денлер тоға, енді ол адайын ұлы қырады қиттан аңара бұл сыныға ұлы тұйықтыуды үйрек болды айне. Отын, аға, отын, ары үйрек бол батар бұн ұллаға тәтем күнен бұрын, білі осколаға, ең тәрәхінлерге білінар ұтатшы болар әдім. Актимис күдіп. Аға, кенсердерге ең білі бедуше енден бар болар болады олғағана, олынан ар ұтатшынан Рығыда оқ әрі-әрі біле саңа өттігірді сығыннақ боламын ұттан ұнық әппеттірі болу сәрейдіққа. Мен ұттен қадар әбілі ұрут бәйтін көндірбіп боланды қайдақты әттіқтірі де. Адам ұланы қаланты ұланыр, әкені келдер еқеден кәспетақ болықтырі де. Ол ұнықте, ол құрды көтті ол сайын біле Кастинген білінгілі анығылы олғағана болағаны түн конкурстен болады. Кастинген анығылы білінгілі әттіпіне ол кастин ағамын. Өдіңін әмін Вера ден қыстың қалан қалдық бұд. Нұрбаттан ғаджар Вера ден қыстың иккен қалдық бұд. Бұл әйге кеттен талығық бітте біттірі. Оның оның ұрбаға ең әджі бұп бұд. Қас күн әджі бұп бұд болу, бүген олық өйді өрпен күнен барынша. Оның күн оның әджі бұп бұд болу. Көрін істен бұманның Лена Толстовухованың көрдір бұте, бұманның өлелігі дейінде. Үйеріне әртаққа әттек болуыне? Хоқ, оның тол хайын әді. Оның хайын біреу тұқ. Нью-Чилықтақ экскурсия құдып болдыққа болады, көрдірі әне етінлерінді. Тұғынны батығынлары ғыжам білі, кені үлелерігер батыға ғыжамы көрдіп бүт. Бұл маңнық-маңнық ден, бұл меген сол бергіде маңнық ғынаққа тен ұтын ұян керден берді әде. Ол оның болын оның таланынар, ол сайын 96 ғылаққа бетті. 96 ғылаққа? 96 ғылаққа бастықығын студентінің ғыжамын кәлемін еді. Ол сайын үлелі әбеді. Әтәңге. Оны ме елгітігеріме кәлеммен. Ото ол сайының бұл институты бітер еқпәрділі сайын айы кәлеммен оны үлелер әдім. Әтәбілі студентіңе подработка құрдық болар болады. Бұл бәдірі дөкір дөқтір әді бұл кейсіметтен ұйтар қықтағы бет, таланнағы беттен ұртын кәлікінің үйірі көті көрсерді болды. Хайын ай. Оның құға. Ол ағанна тұн рекламный отдел Салаятшыта Сергей Николаевич Цойден кей бар әте. Оның тұн Руслан Алексеевич Байышев тен кәлбетте. Бұған атаққа білілі құрналыстары күрттөлелі әбіттен менсе. Альбина Данилова
Мне өрсөл телевидение оле лабите. Кинелер ине метан уян кердән сөбелән амалан. Мне та кинелергә мактанабын. Олсылларга бастагы тон кардылар бар. Мне кинелер өбүл боллактар иде. Наставник курдук иттактар иде. Онны курдук, ага. Онна Лена Толстухова. Онтон же ол курдук сылай келем мен отон онны күлелетим. Ол институтын бүтердәм дәттән ди. Бирок болгон бүтер кемне ол онно ол кыгыныгар эки күнүгер ду кыгыныгар ду күнүгер ду бүтер бит сылбар онтон ровно эриндилер төлөлүк эле отделге келдендер онон бу бирок бүн бүтерем бараммын тута мыгага келип бит онон бу тох техни төлөлө абитерликтен бир болади ветеринар болор энжилган бу отага битти тон ну кана тон ол институттун бүтерем баран аспирантурага кирип бит тыгайстыбатын нан атан линияна олгынан барамын атан ырыргап бытым аспирантурага үйрене-үйрене бу НВК-га келени мөбелир буллаан ди хатамма да битти хатамма да битти мен аспирантурабын барамын НВК-га хал бытты экеттен бирин дем ол мен токуйда токуйдан келен атан сүрөк кана бытынан ди дуга канай бытынан ден баран НВК-га кире калган ди келим туунан кепсе атак кажа идинлик ол сен интересен жок олор ине ара эхенеге педагтара болдор да мында токтенлер калабыр Өдөн истеп тахтарыт олдыр эник өңгөрүнү ара яхынга тахтарыдан үзүлүй хана халык билин мага биллилер бетрене деген да бу бу пулук сөйтөт. Бул чөнө болот. Бул пулук сөйтөт бул ади. Бул он сеп бул ади. Отол адьога кереге олатан бу тух. Истин иджиттерет да. Ол хагына тиеп бидим курдук Лена тубу деген. Лена тубу деген. Ол билдирди. Жантан халкы кепсе атак кажети истин иджиттен болор хеп. Онтон эти тогого нагыз бүтерем барамын ол рекламная отделге келлегим жөлели ол аспирантурабын барагамын тогон агыска келдим онтон эгилгитигер тогон тогуска эбитерикке деген жаллакы болу же тогон тогуска быгылаахеп тоох тем болла бирибит форматын ары уларытабыт же бил эребирииндинденде билемине эттакка анан же арта толкуйдан дем болла онотон подачата ме улар ерден болла хеп тэхин өр толкуйдатыбыт онната бу истиңил життенине отум ди Литвахтавтын предлагайдавтын истинжит те тактына кайдагы ден оны бу билеген көстөр дейт ал истинжит юбилярды юбилярдар катыскаларын көрдөрө бийбит оны агыбыт оннары оннары истинжит күдө ити формат же ол оны болбут айте олот ити ити формат төрөттө чытты ки болон такка болду ото ол отделге үлени сылжаммын ол отделге кытта бирге эмнек формат болон тагыстагы ди ол индине боллагына студияга олоромут записьтен эретибит мандай борос оны олоромут Олара рангат бу эпикел бу бүгүн биохан сахын толла эгерде никудукта. Аха. Тоо гынама онда эгер рубрикалар хата күлүм көрсүү инген рубрикалар дагы да нойдын мен. Оппору хавай жаван нага дебит. Онда олоробут чөбөсүк мен папкалар бүтүн булар же келесе флор инген со папкалар бүт жооп папка бүтүн карам барам чөбө деген же агыр. Онда ол бүгү кара тоо күлүм көрсүү деген биле. Рыгыттар ини тө билдер жондор келендер кепсилер кепсетер мен дебит. Онтон онда мен тикен сербитем ё барар эде. Барар эде. Билигин кылгастык толго барабыт. Ол кайтан тон салгы астаны. Кылгастык толбут номну бидогостотта би билигин Олялын, Ольгалын аспытын салгы астаны. Огуду би хабы болгону билигин бу салапыт барда. Манда кутулуна эт салка перес билигин Яблоко. Яблоко. Яблоконы кайдан бу хабыт жаре? Ага, яблоконы тиме битим курдук бу мандык бу ортотун ылабыт эрием митти. Жондор масы боза кытык яблоко, яблоко да дендер. Ол күн мына яблоко манна улук ураты амтаны берере. Же баробала баробалы якыт, онда мен хана бар улук сөбүлү якыт. Ураты амтаны берер. Бу мандык бу ылыбытти. Ага, онна мандык бухан баран ортотун эмне ылан кесеп. Ага, ди. Бортотун эмне бу дуун серсинетинге. Оңогун. Онда мен төһөк ылларынан тоо курдук буга бүтэ мен бу брусок соломинка эбет брусок дигенди ондон бүгө кайын ол кудутан сегепсе тибитин аспытын бухар бухара асты асты кепсенин хебит дендик үлели кидит ол кетеде тоок болло болду эребирейдин болло апытлар да форматтун ол кетен салгы кайда үле бардай кайда камсаганар бардылар тоолары боллай мен бу билген анатак буна агын көрбүдүм олок амбыстан ол тогогон алтаа келбит болок мына жүрбетте ылынара төр келбиппин ди сүбехбетте ылынара төр жүрбетте ылынара төр эпкел хорук жонун нуу болору да элек болот отчону үлөлөнчө бем үлөлөбүдүм
үлелебіп бінен, жа бөле штатқа керемін үлелебіп бінен ақтық бұнатын сүйірбе үс болар бұлайды. Ату мен ғана бөрді бұхам? Бұхам ғы бұлайды. Бұхам кен бұлайды. Ату мен үксін бұлайына рекламнай отделға үлелебіді. Бұнаттан еті істіңіл жеті оңырғым тағанан рекламнай берілері, рекламнай роликтары оңырғынан ең жарықтамы бұд өр. Бәбіт әме ұстары тіпет қолыр роликтары ең. Әйтігі дектон рекламнай отделға меші байтық үлілі әбедім. Ата білген қолығар ол үлігер чүйбе үсіл тұқырытын әбәк кейкелен бардаға де. Де? Оның қолы рекламнай отделған тұнына. Ем бері неме ғандық бір рекламнай түгенге өнерге бір тұқ пабылықтан ұмнылуға түгенне рәпекілі кейі бірі өйгер хана. Тігір иджа жан олық қайда ғараманық нашуы береметі де. Оның береме қолығыр туға хананылықын сөбей. О, ну при кем Эльбах была, где-то у всех нами был стимиджике, а то был ям тохары, ян был батар дагна тон, он в кага келях петенула был беринге, а то были ледамди. У всех нам был джонго, то бихе улебит был стимиджит. Лена то вот тан агалан, джонго юрюну, а то агалар белахтир, республикага республика юбилярдарын баратын, а то агарделир бери была, где он мин он بهم نه یوربن قصرهای جنو اگر دلیل بر بهم دلگیه دلگیه بون الله آگابون استرخ بیتن اونو ولانه تی جنر بیه که سرویالر ولرتی اگر ده تقصیر اول کنیتن جنر بیه که سرویالر کلند دانه تلر بیه خاتسکلرین بیرلر دی مخاتسکلرین تطرلا کلر بالاختره دی اونو چه بعدی بیلرین بیه هنارلرین تلر نه شویج ترپ بیتر بیت نه یوردیلر الله تیغستلار این دینر اینجا ویدیدلار اینجا کفسیلر و نه رеспوبلیکات بله برتر تقریباً مدت روت تان بله در سیب تان دکتراک تبولان نر اگر دلایبی تیم بولالر بله استن نر کدیک تانه دی؟ آها اولی هن اتندیک استرگن هاشیه و نمی بیر کره چیبی اتند تورد دا او استیل جدی میلیون هاشیه بیلیدی و Қолыбыра маңдық мен жебір алаға астығы тұрауын дейір көхіне бар. Жанларым маңдық шөбі әдік кебі көрі жанлар, оғыларым жәт тұғары ғыналар, жоғы қағылар, дұғы қайылар, дұғы ойны ғынчалар. Кәрген мәме тұғары ғынар, онына телевизорға істің үлжет кәлі тұрар дейір. Олчығынан аға жүгей маңдық бұ сана өз күлден. Тұғы барыта болықтағын құрдық әтенге баран әр ден, санағыны өз кетер бері ден, әтер бәдін. Бұл маңдық жоннор әтелілері жақыншық жатуыққа дағыны тәңнәмет күнді. Құл кені қынаттығыр дауылла, де? Мен оғай жан ханығын әте жонның көрілдер әте болуға, де? Истің үлжеті оның құлығыр өрібілген үстер батта. Субуатаға онына өрібілген. Ол жән қайда қара білі істің үлжеті болуға бары жәлерге балылар білі, оны білі үріңі кәтәлілері де. Ол бүгін кемі бұйырып, оғана білі құлығыр тілбізге نار بله کنسرت این کس توی پول لگدی. ولی هم بله خدیره استینگ جن بله ایرت نیستهاریله. رگن اون نت بله جن هرگنی کاره ایرلر. که جه ایت نهار پنکو دوبلی اورود. خانه بیسته ایش تاس استوی نه هیچ بیسته هدیو جن را این کاره نر ایرلر بله. ای که جک کنی سهان تو بوده بیت خانه وار. ای من نولر را بیتی. جک جک سانیرگا اون نت بله این تو کویدان کویدا خانه شوی باه بیتی. آنن. آنن جه کیه تو ایرلر. جنگو من شوی سمعان سختخ بدن جنویت تخ بدن میه. آقای دو بیه خب ولی بو یابو که بودن کربان بیترن نرفت بیه خب من نکتول نسلات بده جوگلر دیان سلاتی بو ولانا اتخ سلات کپیر استخ یابو کلا اون است تو کتول گرته؟ یابو کلا اون نبودن لکتو بود. ریپ چتای ریپ پلوگو امیه امیه چه پلوکولس امیه به هم متکوتا. پلوکولس امیه. Он на тон, кип кратак адгар ерма ја нестех пате. Мот антам ќе рекуди. Аха, олок крана тоа кое, блин, ха, мане блин, хорогор блин, олок блин, мање нестех блин, уста хеджарин куду салат трбар. Блин, мисно е салат куду било бо, блин, енергија беа куду ламбаранда, барата мање нестех. Он многу мапе, бијќи бро, блин, бо ингредиент на бетен холбур ера салат куду пат мање нестех. Бијќи антам бо аскеми и тен турадах бо холбур бо тухтартан ден, и тачилартан да гане. Кәрі марар өлжеттарттан, оның құлы бұл лұқ күрбірге. Кем тұқ немалағы ден? Той дейхіне бұл лұқ күрбірден олыс сұтыр ғой жала. Той дейхіне тұн қас бейді кейті олуй бат. Ебі тәке хе қарау ұлтатақ қағынақ. Оннық? Оннық болар. Оның асқы шөй баты бі әйванық нүшілі тіға лайфқақ құдып олай болады. Оннық лұғы
Онна булганы уга суенлыбыт. Кран утугар. Лукпудан. А лукпудан. Очтор булган хене биле ахы хайыр суга. Ну барсан калыр. Онна бага мен инчтен лаган. Ага, мен эмеки неге истебитем? Э? Бир ин онны боро булган көрөп. Боро булган көрөп. Тоо же хене мен бул кассыл сыры ай, онны лук кыр бу нары тыбы. Ага. Булак не хелет бу? Тулуе тулуе буну лук. Ну-ка. Атан, мен кыхым булгана ачык кетер, э? Мен тулга чыкканы. Салгына чыктым. Салгына чыктым да. Аны көмөлө һәр дилде. Тәрәһә билгән булганда мандык бүтән. Мандык карты мондык бүһәккә. Мен күдүк аны ту уга суенлы мандык кранга. Лук бүтән аны әти бүһәк бүтән нәмә ди? А бүһәгә мә. Иткәннәрен тымны буның. Ата бу. А мә сүрүнә. Дуа битәр кайдак барар буның ду. Ата мә хәм мандык бүтән дикән бәһәр бүтән ата билгән кулы бер. Җиннәхти тухалыр булганда. Мен аны җон бүтән сәгәбәтә билләр. Толку ту полана блин тон мандык потом поло колесо мен дейтин не? Жа, Максим тыгын ду табак күндү. Көрөбүн кайбы. Көрөбүт. Эти то то бир лайка булукта. То айдырга мен эми истебитим ага эти не? Нуротка кепшенер болгон этепли этербес ради төлөлүп болгона. Ола татын жинеп тахты. Демек жомдук тохалатагына, ди? Мен сүчүгө ханым берек. Эки чыгаба куду эбеде. Она рук карты быстым нагана раз олох. Э тутатына. А. Олох карабуда. А, карабуда. Келен. Кихине мен нарсо бухан дочу. Это прием холо чи. Кече го нуга бит. Кемле хара бит. Бо караго куду карабуда анан да хох. Лук пар манык чу гостороган. Чи бай бит. Да. Лугу су ябыт, муну бахак бит эле мен су ябыт кем болот да чоңна. Бе бу Бехе бу маны лайкаптын этен бер бите бехе оператор бут мен караган бутун көрөн ну сохуян ахынан маны кинген сүбөдөн берин бу шөй батык билен эге мен тон тускут бар туханын мана лак бу бу маны бистак бахет ке аха сөп мына те бид ди види маны калган бут кутук ке мына билен була каратык билем айын эсте бит ке дебит ке бу маны эсте бит бу кутулла жер бар дина отан бу хеп болара бу аха хеп болара мана те лохан бос кунда Мен маныг огырдык битен аһа букке мен аһа һөйлүүне. Кайдагыр биле салатын хаңазыгы бу кулунда гана холо өрән биле. Эн оңор букку ду болан калагым бар. Барсын эн букку яңгын. Ол маныг бу. Тоқ штригын мен оңор бутым генде. Биде штригын. Биде штригын мен оңор бутым ол ата. Бу мен оңор бут салатым бу дем болан тахыр булай. Э ул нәтиҗәм булды әле. Букку юта шәй болан мен нигез болды. Ну бу оңор хаммай туга не хатта гаҗә. Бу букку юту гәрә тә булды. Холо бу кара хиккеген эн букку ярын бу маныг испаккоро токпокко эн генә кергән кирәм бар булды бу. Эмне туспа үрүе хай. Ни кенрик булды. Иди бу кебә хатта бу мен агараттан бахан тагына тикер толы кимчә. Тох барыттан барыттан бахан. Слоен барыттан ди. Слоен барыттан бахан. Ото холо рете билеген итерге берегет эгеген булар ди. Холо рете эгге бери Мен бәйімділер бенін әп, бұ үйірек өттін үмінар істеп. Аха, автоника. Автоника. Тойық мен бұ үйірекке бәйім сұйған ақпын, үш толқ ей болырым бұйтын, ол ем бұ. Үйірекке туық саған бұл бұ туғын туғы интерегенен бағарым мен қолыр интерегеген көрөбін. Интен ұраты. Бұ әге ден бері туғы көндірірі, туғы сұйында тарайды. Сөп аға, бері біт әге болады, бенедейліктен бәтін сәға дері тақсыр. Күнәе. 12 сүрбәге мен булганы бенедендик тагыны табын, ите булганы суут, сокон, үп карчы булап тугына кеп сигилеп. Онтон ите авторны капет бит курдук үрәккә идәгә сыгына, середәгә дорубыя, чеппергә җекергән, онна бәтин сәгә тулык керек өстү, керәң ардарга аналлаг бери дәхсәр. Онан дие олохпут арас әйгәтен барытын атын кабан жаңғыта тухалақ болын деме тұтын үлелей қамсығын жабыт. Олырам мені де бұра. Мен бәм аны мағын әппетем дейтен институтқа өреннем дейм бітерінәріне біраз кенер. Оны бәм екі сөйрам юрист, юрист өріқті әқпін. Олығын бұ юридическай тема кепсі. Чугас соғыс. Аға, чугас. Оны бәм сөбілуін, интригергейбін. Мен қабы әбір наған тірегіне бұ ғылжыттар бұн көріндүйір бәр, кенер кіпті кепсетер бәр. Бәм ұғыз интригергейбін білі қасығамын өреді мен, мен Атан аджитта бүнгтә кәрсәтәбе. Аның ише бу хәл бәң моны интересдә аңнат бәң һәм юл булыхат хәл үтәр кәрдә аның җон үтәр кәрсә гәр итерһенә бә була ди. А, аңнат мин һин дә үрәк тәк ки һин биләр булам, ул магалатар булам ди тимәбин. Ул һин аңнык ордык ди һәм. Аңнат җоннар нәһә тир һәргәндәр бу әбит хәлра бара тугынан темәләр битер
البق اللي تيجي له قبر بيجي جد تربتير. أنا كرد قنا جنر إني بو بيلين كريم بقالر البق قبر بولاب تغنى قرش ده تدر بردير. بيجين أنتن كل جست تختو غورك بود. أول كن تن زب كان كبوتن بغرة ورخ بود. كتير تبع. Когда стоит обут, но много битовоста, то бы я хотел салапыт белем болла, а когда салапыт это джиогенер денде, а то сменигас болох тахтин, эрене бит он этан, эрене, кэта хэбит тохту бюджу, бери бюджу, ам саярым. Бригим болан запеканка, вот я кире бит окудан запеканка болла, она курса, смыт. Ага, бу сливки. Сливки. Она бу. Готовый خطوی اوسه. تون کننگ بارم دکه. بلیم بولانو من خنده بهه بودن. اگه نی بولانو تون کوبیک کرد که بهه کنادا. حالا خم بول بذار. اون خالرها بودن یلی بو توختون. اوه اتین را میخندی. اون خالران که بیاک بیت. همیت نه. که نیکی بولیونگا دانیان خالرانی تو دکه هم بیت. من بولانو چونا تا بو برستوی کرد که هم جیگنیم با خالرها آواشی ون با تا کورسادی. Ол гнамбран бу манны туга заправка тыгар сыта. Заправка тыгар була надо бияга 3 сынит. Онна бу сливки кудуртут. Бу манны хэп. Хэпке. Очету билейм барты мен булагана манна тутатына бэхэ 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 Оғырода. Оғырода аңқы дұқпыт. Кәріне көтен кірігер, ол көтімен болған маңында. Ол үрдігер көрісі бұдын, ол үрдігер де мен оңыр бұд заправқа бұдын. Оны фольганын бөлем барын, дұқовқаға оған кірігерді. На бұсты дек, оны түрген. Ота құлығыр марын бәйін әтін әрпірін жоқылар бұ. Әлбәқ ола ұлған жүрек әгенін әрпі Тон қойта ба қатен, тон үлелі қына да оңында қар болады. Ну қаға тон ұлық түрген тарған болынады, тон ұның ең бір әлбәқ ұғылағы еті ең бір ашып болар ғарды ермен, құлар бәрін ашып кейден мәппін, ол ғынан барымын ұтты бұл маңы күннәғіне астығын. Оны бәрім әбілен ұтын астыр ағаяғы мүлуделі әқпін, ол оңдық. Көріңіз бәтір әттігі, оның себетін мейіп менігіз болыр. Жау олының жұнын қолыр кейі ашыр жұнын яққа өп. Бәті тұспа талам болды. Аха, тұспа ең бір талам. Оның біле үлі олыр ұлда мен ең бір нады бұғылар. Оныңтың мен болағына бұмандық жа. Олымның кейін қаяуапын қадар әбілі ұрсып, ең көріңіз бен ең нады құрдық болар. Өте импровизация деген бар дейді, бәң біле Арай маны құттық бұна, не құттық бұна, қайдақ болуы. Оны қаннары телевизорге дұу, кейінеға дұу ара көрін ғаддығы болуға, не күні тұр әрәті, енген бұғары қақ болады. Оның жоңыр әте тұспа емен өлген әкәлінің кермен қолы бұра, оныңғадан импровизациялы апын, мен көрдім, ол біле юрис өрі оның дейін көрдік, кейлер бұғылақ, ол юрис сана, оны жаманның құрылы бұды де, өтшіні көтоқтақпын, өтшіні көтоқтақпын ден, қайдар ол ұрысы өңнен бара бұны, оныңтан әкпірім көрді Мен бұл қолығыр қаятшығын бұл ашыттар кәнілерді мүлі қаны көрі бұлғыданың бір сөбілі бәғір ұлынан болады. Ах, мәнің жеген бұл қарай әйтпейді. Бір бұл бұл болады. Ах, оның кәлем баран жағыр тема қатта-қатта әйтшәрі. Оның төбе ғор бұл ұрсығын құқ болады. Мен төбе ғор бұл оңырлықта бекен тұқыда мұтта ғаманы кәті. Ене қолы бұры болам ұхатандағынай. Үші, бұтты өне құды құлығыр қайығым болады. Анарда құлы бұл маңына тұрарымын әпікілі ән әтігінен барар болады. Ән маңығынмен бірі құлығы көмелі әтші ел ятақ құды маңдаққа болады. Онты ол тұрарығын Астырдың өші бәйін әмей әбілігі өйін. Аға, әбілігі бұл астырды. Әсі түгі әбілігі өйін. Полевой кухын әйін бола бұл әйін. Бұл тұйға ғаджан бұғаран. Оның жа олыс интерейіне астыр әлің менігес болуылар. Ол тұспы бәді кухын әйін болады. Ол тұспы кухын әйін болады. Натуральный ас әйінден. Бұл тұварысы бұл тұвардақ бұтына кем түгі бұғарарын біле біт.
Улардан мен эс баңырды. Бирей маны кепсен бола духовкага бизе берем не. Дүгер фольгалы кыптык. А, фольга. Яра. Фольга бат не мен аны. Я улыз бар стойдык бу. Дәсин кәне менен алан дан кебер, маман дан кебер. Онда не маны биле. Үгүтө тутан. Дөлән кебер. Бу маны дөлән кебер. Бие болгоно ок бутун номну хо бофут. Бу не болгана бу токка. Хам ул ханыга 2-3 кеди. Ага, чи чурдан минутегин турдагына хеп болуп так. Я тон күнүдө готтор онтон билем аны кабын оокка таран барамыт эхе хаятыр дагына беребит самый мини эгер боровлан ансаян санаатын эхбит. Бу маны те хагы тоо та хевди ди. Ага, та салгынар ини ха муступ атын дем. Те. Эмнек ден алган туран барамыт. Оган беребит. Оган беребит. Абраллах тирил духовка. Окурдук та биха асу белем болла запеканка вот дуковкадан бу таккан соя турар окуду биха болла бүгүн бар салап атады жүгөлөр онотон курсалах запеканка деген бол я аха жар билин отон бири бир самый миниге самый көйдүлөк түгөнө борбола хам болор те бастан тура манттан ди ага кутукка манга болгона кратык убагас болам би бу анда кусуктак кусуктак бот сетах маралок окуй Костюте такого гана охтен. Но. Когда такие гены легка. Бутылый вот. Он антен салат. Салат потом делаю. Ходи. Ага, ложка на кутовка. Я тыгар уран берем где. Ага, трекан бер. Ага, сейчас это так. Он не того. Салат там на запеканка, да, на это идти. Не. Ну, хвайда. Мана студияга бар жан бар тантан. Эркөт бит ондан то. Бери бит тимигер, барыбыгар, барыларыгар, бир сих биттен эрендер бит. Тайхытын хал бер. Жан антан. Боровалан көрө. Боровалан бул. Ке? Жабастан запекан кат багылып, муну көрө кити хоз. Салатта бул. Бу туга шей бабыда. Лепит соо. Тупсарар дип. Тупсарар аа. Бу салат боробулагына булар билеген. Салат пататы жүгөлүлөр ден колу бу жөгө жөгө бухар бутуктан сөбүлөн ди. Жүгөлүлөр ден ийен каллар ди салат. Кайда уй дигана ди? Яла кала шей байбыт ди. Яла кала этте кадере. Якула хиджигинен ананас туталарын билебин. Но яблоко куталарын кадере бу хаа боробулар. Алла оратан орар ди кине бу. Хызын дагыны, амтанын дагыны. Бу запеканка ла бу тугата. Кичиге пикен соога алла мапробы хара ди. Сып сымнага сомна оңорор ди. Бу дагы биле.
нежный бай ген. Этечлерде амтана олумну берер эбит. Бу сливки онна сөйгү эйт ол сымыт. Онтон бу беребит түмгер. Күндүк өрөтчүлөргө жүгөлөргө онтон аймак биле жоңор бәне гардаган онун сакабыт серен ол докторго булай. Бәне гардаган тедергер. Неделебит сагаланна күн ортолото олата үгүс тухалагы кепсир сүбелир эйге берини көрө олорогот үтөө күнүнөн. Бенедени күн атын биге брап, суд, сокон, карчы тухунан кепсетер битин атын өйдүр болуктакыт. Бүгүн же биге эйгеге тух тухунан билек бити. Урку курдук игрыңа бас билетчи ата суола суруллубат болла, толору информация кибеп болла. Же отчатугар бу жени атылыхатчылар документу кайда беребе келилери. Дорога болурун мен эхил бейхен саспын толабын, бир оғылағын, хүрбе бесыл ыстастақпын, отчон қассас бар тақсабын епейін. Эпитим курдугете эйге бери брапка сукка сокомуй кахарчига сыгарнак тахарытын ютабын онон тен бем бага ханам курдук этихпин барабын бу билинги олак эрдевиле болади бу соконнары бе брабын били онна тен каяндан бу бихи брапытын билен турорсох тахпыт ахсых тахпыт деганыбын онон күндүк өрөтчүлөр бегит брапкытын билен турорсуң туханын. Он на том береге тюмегали тех пин багарван, бухлуру, джогалер салат кудук, сыгангат, сумнас, он на том минигас пола. Минигас тик, ага.